19 August salmari wngkha khoroksa 44 ha naikollangnai bubagrarokni bisingo juda khe sinimung manjak eba Modern Architecture of Tripura hinwi sinijak borom yapharjak Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni philsara 14 achaima sal palaijakha haste gwnangwino tini. Baksa kheno Belonia Ratanpur ADC village ni Mohini City Community Hall o bo Bubagrani achaima sal palaijakha phungni damsi hai tama jorao. Khum boklaiwi cake rawi aboni logi logi rwchapmung mwsamungni bisingtwi Bubagrani philsara 14 achaima sal palaijakha. Asalni pandao manjakha Ratanpur sub-zone ni chairman Albert Uchai, Ratanpur sub-zone ni ZDO Purno Kumar Tripura, YTF ni District Vice President Suben Tripura, TWF ni President Lipika Uchai khobwi kubuni adongrok. Aboni logi logi asalni pandao cherairokno twi kaisa music chair tei game bo mwthwngjakha. Lugya, jokhon chini mane Tipra Motha orthat chini ADC o sorkar gothon khaimani pore chini Maharaj Pradyot Kishore bini twidulma bai bini uansukma kaham bai chini protiti sob jaga mane chini sara Tripura o sob jaga o palon khaijago tai chini Maharaj Pradyot Kishore Manikya Bahadur bono belai belai khe hambai rwo tini. Khela culture. Hinkhe tini bini Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni bini achaima salo chwng onek kisu program pho khailaikha, ma pho ma salaikha, rap pho rachalaikha, cake ralaikha, hinkhe tabo sudu abo simi ya, sport ebong game pho chwng ektu program khaina hinwi khailaijak, tak chwng sport and game suru khlaina khlai tongo. Puila o hambai rio chini media rokno. Tini 19 August 2022, Bubagrani, Bubagra bolte Maharaj Bir Bikram achaimani sal, tini bai khe 114 tomo achaimani sal, tini chwng Ratanpur sub zonal under o chwng joto baksa khai chwng palon khailaikha. Hinkhe tini sudu bo palon khaima sudu tini Ratanpur sub zonal simi ya, tini sara Tripura o tini palijakha, plus tini grame gonje, office hoite, bazar hoite sob khani no chwng palokmani pho nukjak. Hinkhe thik aboni haino mane chini ro sub zonal office pho khaijakha. Je age to kintu chini Bubagrani birthday o chwng erokom